Gakenke gagikura nikethagirwa kari na wiru bwa kugwatagwanta into na kubiikira kinya mwiri, na aria bitibatere into bi kiri mwana bietagwa foreign body. Ndagitari narua niagutaririria uria muciari abatere kugita kenda mwana riria ekira gintu uria gutibati kiri mwiri ta nyuru, kinya matu, amwe na kinya kanyua uria abati kugita. Ndenda kwariria mantu jegie uria aana betu bekaira into na aria bitibatite kwithirwa biri, kana uria tumba kuuga foreign body. Foreign body, uria nkwariria, ndiariria uria mwana umba kwona nugutara njugu, ibukuthandura anono, mwana ajukia ekira matu, kana mwana ujukia ekira anono nyiuru, kana ukethira mwana agitire mattress ekira nyiuru. Nandi ikio gitumi nkwenda kwariria mantu jau, niuntu aana betu ibakwithirwa bena thina jau mono. Gintu kia mbere, ndenda kwariria mantu jegie nyiuru. Now, ukeja kwithirwa ibukuthandura anono, kana bugucaura anono, ukona mwana ajukia anono iria, ukethira nekire nyiuru, na akajukia amitutira nyiuru, na igatonya mwanka nyiuru ndene. Na ndenda kwira mutegeri wakwa kana muciari uju, ukeji kwona mwana oku agwikira anono nyiuru, kana akujukia ekira mung'au matu, gintu kia mbere ubatirite kuthithia, ikwithirwa ukambiria kung'ang'ana na anono iria, ukambiria kung'ang'ana na mung'au juria wengwa nja. Mwana waria raisi agwikira gintu nyiuru, mwana uria mwike cibitari, daktari eta na amwite comfortably, ndaika 5, ndaika 10, kana karia igaitirwe, na gatithwa kena ugua. Indi bwambiririe nandi gugekira ugua o nja, mwana uria inya akinya cibitari, iria withira mwana uria inya gucooperate, kinya etera itwa gutiumbikika. Eh? Rimwe gukaa mwana uria gagetekirwe ndawa inya amame kenda aumba gwitwa. Kwou ndingienda kuuria uju, wethira mwana oku nekire gintu ja kiu nyiuru kana matu, wi muciari, ugwe wi daktari, tiga kung'ang'ana nawe, tiga kung'ang'ana na gwita gintu kiria. Mwike cibitari, agita nontu nandi mwana uria atagea ugua, daktari eta amenya njira iria akamwandu nayo, na within ndeka ing'ana ona bwitwe na bwanenja. Number two, nkenda ikwaria mantu jegie aana betu, itukara twiberenca na mbeca. Na mutegeri okwa nkwire uju. Nukwona mbeca iji tukara twinenkaira aana, mwana arira, wamwira, "Ka baba 20, ukagura ngumu, ukaguranga lollipop, ukaguranga Big G," nandi umunenkeranga gakumi, umunenkera kirungi, umunenkera 10, please. Etha nukwenda kugwiria mwana oku na mbeca, na ti a mbeca ithongi mono, nandi munenkere kanoti nya kegana, 200, nontu nandi bujukia bamunenkera karungi, ciringi 10, ciringi 20, akajukia, o uria agucetha nio, akona kamikire i kanyua. Nandi amikira kanyua, rimwe mwana ageta gutindania inya mbeca iria i kanyua. Ukethira rimwe o uria agutindania uria agukucia miruki, athithia uu, mbeca iria uria yukare kanyua irumaa kwinama. Na yenama, mbeca iria irio ithithie mantu jairi. One, irio itonye kinyomo iria imiruki. Number two, irio imeruke iname kiu. Number three, irio ije iturire aja mumero. Na irio bukona bamwe ikinya to an extent, ukethira mwana nurifairwa anga Kenyatta, anga nuru anga ikuma au, anga ibuchwe ambulance bumwikie Kenyatta. No, na igantu kanintini mono uringiumba ku avoid. Nandi ningiuga ana ibatige kwerenchwa na mbeca. No. Kumunenkeranga kirungi anga mbeca akaracio. No. Gigutuma ugatonya ngaramene utugai nacio. Nandi ukwirwa wite Kenyatta, ino mbeca iu igeta gwitirwa. Irio wirwa wite angana ino igeta gwitirwa nontu ni itire na aria itibatikirite. Na mwana oku no ukeja kuria raise akumeria nyomo iria ja iu, mwana nagwatwe na mbere ndeje bumuringaringe mugongo uu, igatiuka bone egwa nthi. Na mwana no riri uria ungi umenya mbeca ni remere aja, gukona mwana uria no karaki ta mata, aitaikaga, gukaraki, ukona gwi into uria muntu akorawa, iria umenyaa kwi mbeca iremerete aja. Mwana uria ungi nwomeragia na akenderea mantu jawe, ninamire kiu, na keja akwira ndiramererie mbeca kana inkumeretie mbeca, na atina mantu ja jau nkwariria. Mwana uu nawe mbeca iria enama kiu iti mantu amaingi. Within ntuku ithatu inya, ukamiona yaumaira na kioro. Kwou ndingienda kuuga, itutige kunenkera ana mbeca, na mwana noona akumeria mbeca jeu, na ukoona uria akugeria kung'ang'ana gutaika na gwita mata na gukara ing'ang'ana. Ndenda bumuringe nyuma aja, bumuringe nyuma uu, bumuringe nyuma uu, enamirite uu, bwakara bwimuringa uu, igatiuka. Ukoona iti utiuka yuma bwa oome, mwikieni cibitari, ndaktari betu bena ujuzi inya iremerete uu bakurita, indi kwina amwe yumba kwithirwa iremerete, ukoona ukirwa ka utumatume cibitari cia mbere. Kwou, ana tukang'ang'ana riria into ja biu biatonya mwiri, kung'ang'ana kubaita.